めでとうございます。登壇者の皆様、ありがとうございました。To the distinguished local officials, members of the Port Authority, and the citizens of Tokyo who have come to greet us, we extend our heartfelt gratitude for allowing us the privilege to dock at your port, and for the warm welcome that can only come from the people of this great nation. 世界中の人々に愛され続けているクルーズ客船クイーンエリザベスをここ東京国際クルーズターミナルにお迎えできましたこと、皆様方を心から歓迎いたします。東京には一度の訪問では味わいきれないほどの魅力が詰まっております。観光地へのアクセスに優れたこのターミナル、ぜひ何度もご利用いただきたいと思います。